Belai sikok akarjak, puitu chai malailiya. Shirt pant kanjak, kaham ri chum chumjak, sari kanjak, mwkhang naithok makeup rwjak, obo hairokno tabuk kwbangkuk sikok wngjak. Nukha hwnkha khe belai kheno naithok smart wngwi mano, phiyaba borokni bisingono tabuk sikokni tongmung yak akar wngjak. Salbrumno sikok akarmani koktwma kasai phaio, phiyaba sabo sikok bahai khe khok, tel swdwkno manrwkya khokjaknairok. Obo haino patimung nukjakha. Khowai Hangkhor sakham nogo outdoor o sak naijana phaiwi bwrwi khoroksani solani rang khogwi twlangwi thangjakha. Kok sichomung kasakha tei khoroksa bwrwini bwkha. Nainai di chini koktwmao tamo sakha rang khokjaknai bwrwi chini mangpili o. 10 টাকা কেন আসলো? 200 টাকা কেন আসলো? 100 টাকা কেন আসলো? তাহলে 200 টাকা কেন আসলো? এটা হারিয়ে এখন বাইশে তাই না পাইছি, হ্যাঁ। স্লিপ লইতে গিয়ে সেটা ঘুরে গেছে। তখন, নাম কিতা আপনার? হ্যাঁ, তাই আমার নাম সীতা দেবনাথ। বাড়ি কোনানে? ফট করে ভালো। বাড়ি কোনানে? বাড়ি চাম্পারাওর। চাম্পর। বাড়ি সিপাইরাওর। আর কাগজপত্র সব চাম্পারাওর। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।